Wawazifumu, ndifuna ndingothera ndimanga pa nkhani ya asikana awa. Ndikutha kuziwa zoti anthu ena ake simukuidziwa nkhani yawo, ndiye ndiloleni ndifotokoze. Asikana amenewa amapanga bizinesi yawo yoyankhulana ndi mthumba. Asikana awa samapanga zachikondi. Asikana awa ndi achamanena kuti chikondi chimathoka ndi mthumba. Amapanga bizinesi yawo yogulisa thupi. Ndi asikana amene amasangalasa mabashala, ndi asikana amene amasangalasa azimuna okwatira akayambana ndi azikazi awo. Aliso ndi phindu kumbali ina yake. Ndi asikana awa adali pa msika pamene amazigulisa okha. Ndiye padafika Mnyamata uja atafika adauza kuti ine ndifuna muwandipange service. Adayipa asikana awiriwa. Ndipo service imeneyi ndifuna ichokera kwa anthu nonse awiri. Titomati ka 2 ka 3 zosalira zake asikana aja adachivomera chifukwa chakuti Mnyamata uja adanena kuti ndikupasani 500,000 naira 500,000 naira wina aliyense. Asikana aja anaona kuti ndalama ndi ambiri kwambiri, sangayipange pa tsiku limodzi. Anamvomera Mnyamata uja adapita. Anampanga service Mnyamata uja. Atamaliza kumpanga service, asikana aja amafuna malipiro. Ndatamfunsa Mnyamata uja adanena kuti zimenezo sindizidziwa. Mwina ndinakuwuzani kuti ndikupasani ndalama koma ndali ntalezera. Even zoti munali m'nyumba muno ine sindimaziwayi. China chilichonse chimene chimachitika chifukwa cha mowa. Chonde nyamukani tulukani nyumba mwanga muno, sindifuna nkuoneni. Asikana aja analodabwa pozindikira kuti munthu uja after kumpanga service wasintha. Zosalira zake asikana aja ananena kuti sindiyimva. Monga mukudziwa asikanaso ngati amenewa ali ndi experience ya zinthu ngati zimenezi ndipo samaopa china chilichonse. Zosalira zake Mnyamata uja adatulusa lamba ochoka mtrouser mwake akuti ndikumenyani ndikuti musowe. Asikana aja pona kuti munthu ali serious wonso adapanga zivumbulu. Zosalira zake adamba kumenyana. Ndamamenyana nyumba muja mpaka na Mnyamatayu adachepekera mphamvu. Asikanawa adangonjesa nsikana mmodzi adamuluma Mnyamata uja zokozera. Pamene tunena pano Mnyamatayo ali kuchipatala. Asikanawa amangidwa. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti isakuduseni trending news imeneyi. Komanso akuluakulu choti muziwe ndichi, mukakumana ndi mkazi ogulisa muzimulemekeza, osamamtenga ngati chinyalala, chifukwa chakuti anthu ambiri amapanga zimenezi chifukwa cha mavuto. Si mkazi wina aliyense amene amapanga bizinesi yogulisa chifukwa chakuti akufuna. Ndi bwino kumalemekeza, osamamtenga munthu chifukwa cha ntchito yake. Kaya ndi akuba kaya ndi osokoneza mpaseni ulemu umene akuyenera.